Iteye nizeye kumeze neza nkuko mubona ni kuri airport ya Frankfurt. Nabari kata kintu na kimwe kizobacika mu gihe nashitse ngaho mu Budagi. Ubu rero nabazanye kuri Frankfurt, niho nibereye kuri airport. Twaje gutegera umu star, umu legend niwe twaje gutegera. Mu kanya tugwamwo, mu kanya ndamubereka. Nta wundi, muramuzi, yakoze amateka, yakoze ibintu byinshi cyane gose, nawe muramuzi ebana muri East Africa yose. So ni ngaha rero muri Frankfurt, bamurindire mu kanya, indege igira imuzane, ndamubereka. Ndazi namwe mutafurahi. Mu legend yakoze ibintu bitandukanye, yakoze indirimbo zo zarakunzwe, indirimbo yaririmbye ahanura, indirimbo z'inkundo, indirimbo zo guhanura abantu, ni nyinshi nyene yakoze. Akora amakuru atandukanye muri East Africa, Tanzania, mu Rwanda, mu Burundi yagiye arazamura benshi cyane gose. Reka nta wundi, nawe muramuzi, ni Kidumu Kibido. Mu kanya rero ndamubereka nkuko nabemereka kata kintu kizobera ngaho mu Budagi ntaberetse. Mu kanya ndamubereka, ntimugire ikibazo. Muri jendere mwamubonye araje, arashitse mu Budagi, amaze gushika, ariko arasohoka ngo uyu ngaho aha dufise n'abakobwa beza cyane rwose baze kumwakira. Raba nawe, oh la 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 la, ewa nuko Banyita Muswati Terminator Schwarzenegger. Ishurwe none. Ishurwe. Ndanezerewe cyane, ndarushe ariko ndanezerewe. Waje kunyakira ngaho yamenye ko ndi Muswati Terminator Schwarzenegger. Ndakeneye douche kabisa ishushe, ndakeneye yuko nshyiramo deodorant. Ego vraiment, Hannover, vous êtes prêts? Nubivuze mu Kidage, Danken, Danken. Ya, oh. Nababara katacu nazobeka mwabona Ubudagi. Ubu rero turi kumwe na Legend, muri Legend yakoze amateka cyane gose muri East Africa, mu Burundi murabizi namwe, ni benshi yazamuye, presque East Africa yose. Ubu rero mwabonye ko turi kumwe ngaha mwa kino gihugu cy'Ubudagi. So tugira tumubaze uko urugendo rwiwe rwagenze, atubarire n'ivyo aduteguriye ku munsi w'ejo, kuko murazi ko afise iki nyene n'Ubudagi, urumva. Utanga visa? Nije nazitanga. Okay, sawa. So Sawa, je ndanezerewe kuba nashise amahoro. Urugendo rwari rurerure, naciye i Doha muri Qatar, hanyuma ndahateba nk'amasaha 3, urugendo ruca ruratangura, turaza. Oh, nashitse ngaha muri Frankfurt hafi saa 2:30 y'ijoro. Nyuma, kubera ko Ubudage ari bunini, aho twaciye tugenda ni n'ahandi kure, uravyumva. Concert n'ejo kuri wa gatandatu. Si ibintu vyoroshe, bisaba yuko nduhuka neza cane. Je gusa iyi interview ishaka kwiba ndende, agira mbwira abantu yuko ejo bowe kwitabira concert. Okay, mwavyumvise ko ejo ari hafise igitaramo muri Hannover. Hari akantu nari nshaka kukubaza, Mr Legend Kidumu. Ejo ni igiki udutegure kiri special, tukwitege kwiki ku munsi w'ejo mu giteramo? Répertoire iri riche kandi mwakunze, so abandi mwakuze mwumva iz'abandi zatumye babaresha gukora za mariage, izindi zibibutsa kwanza, la majorité nyinshi zibibutsa ubuto bwabo. Rero ico ni ikintu gikomeye na experience yo kuba imbere ya public. So nahise akandi kabazo nshaka kukubaza, Kidumu. Iyi shapure nkunda kubona uyambara, nshaka kumenya ico ari cyo, ico isiguye iwawe. Kuri scène ndayibona uyambaye ahantu hose, nogira ati novuga ati ni nk'ikimenyetso inyabakisha kubusigurire ici shapure. Jewe burya ndi umuntu mfise ukwemera. Ndibuka kera narigeze gukunda kugendana inkoni. Abantu kubera yuko mvuka mu Kinama baca bavuga yuko ari abafumu, eh? Washaka ndayimuha na kakabone, abantu bace bayihindura ikindi kintu. Naho ishapure, kubera yuko babonye yuko ndayikunda, nemera ibisabisho bimfasha. Ndayikoresha mu gusenga. Jewe imbere yuko banyita umupfumu, naciye niyita patiri mukuru. Rero iki ni ikimenyetso cyo kwicisha bugufi, kuko amahera yo kugura amashenete y'inzahabu ndayafise, sino yabura. Ariko nashimye yuko inzahabu ndazambika umugore. Rero jewe ikimenyetso cyo kwicisha bugufi, cyo kugenza make, kuba umuntu asanzwe atikubita mu gikiriza cane, cimbita mu ishapure. Hanyuma nkaba ndi umuntu kandi nkunda gusenga. Urazi ko banyita na mukristo. Ubukristo si ukwiyita gusa, kugendera ubukristo. Nkaba mfise igicumuro kimwe, ariko ibindi navyo mfise. Urakoze cyane, tuzobivuga ko ikindi gihe ivyo vy'ibicumuro. Sasa reka ndababarire ati ejo twahurire ni saa 1 Hanova, niyo bizaba bitanguye. Ndazi najua mtaenjoy sana, najua mtaenjoy sana. Yeah. Kabisa. Eh. Mungu akubariki sana, nataka kulala sasa. Asante sana. Na kajambo ushobora ku kajambo kanyumubwiye abakunzi banje bankurikirana ku ma réseaux sociaux. Bagukurikire, bagire subscribe, bagire share, bagire like. Hanyuma akajambo ka nyuma naje nagira mvuge, ngira nje kuryama. Okay, yashitse arushe, urumva yaje kuryama. Ndababariye ati respect, ndabakunda cyane gose. Nawe uca ugenda kabisa. Bugare. Asante sana.